ไปเมื่อกักคนกว่าหนึ่งสี่ต้นเลเขาเกี่ยวบางบินตรงI'm not a man, I'm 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 not a man,
ไปตรงพระไปเก
ื้อใบเยาดังทรงเตียวไผ่มือใบตังไผ่เขาอ่านฟังฝ่ามือดีจังเขามาเลยเขาเมื่อตูรวนได้ดูแลเขาจะตั้งปิงงานเขาตูรวนมาเลยใบเยาทำเต้ามาใบเยาหาเขาเกียร์เอาฟันเตะกูฟาดติดเลยกูสุดเลยกินฟาดใส่ฟาดเตอร์ไปน้องพี่ดาเหล่าลุงไปเอาจุ่มดาวดาวไปน้องเผาเหล่าอ่านไปเอากูเก่าทานไปรอรันลุงโอ้เวียนไปเอายังด้วยกูอาทิ้งเงินไปด้วยบุญบางบาปไปเอาเงินสินปากบางบาสินตึงไปมือกูกินเด็กที่ถูกเพ้อร้องเตียนไปเอาขี้ถือเกลือถือเด้งลงโดยใบยิ่งไต่ไต่เป็นใบเบอร์กู้ยังยังใจอ่างจำเบลแอบจำแอบเป็นแอบแบบเป็นเองมึงมาเป็นแบบใบเบี้ยบ้าโอ้โหน่าเส้นขึ้นกินเงินเส้นผ่านถือปุ๊บลงเต็มใบถือเกี่ยวถือเร่งลงเลยใบเร่งตายใจเต็มเต็มเต็มแต่อยากไปเอาพวกเขาอ่านไปลงบ้านที่ใจยังได้เอาอย่างถือพวกเปลี่ยนคาใบเลยอย่างถือดาดินน้องได้วังได้วังดาววังดาวดูวังดูได้ยังดูได้คนดูยังดูคนบาสิงไดเอาขี้เงินทิ้งบาดีจังไปกบผมเอ็ดเจ้าตัวดับไปไหนเฮ้ยเราขี้กูบางกูบักกันสิงไปเบิดขี้กูกินกูกันบาดีเขาในมากก็เขามากไรเขาหกสิงในมากไรเชิญมาฮะหาอันเด็กเก๋คือทำใบเราเฮ้ยเอาที่กูวางกูบักกันซิงกูกินกูกันบาดีกูวางต้องสาวกูกินกูกันกันนับเต้าลายหาในหลงเล่นงาพบซิงหยาจึงหกจูเราทำห้องเซ็กใบเมื่อเปรตทั้งตีเลยใบห้องเซ็กเมื่อลือใบห้องตีเมื่อคือเมื่อเวให้เราคือห้องเซ็กเมื่อข้ามมันให้เราคือห้องเซ็กไงยิ่งนั้นห้องเซ็กห้องคือห้องเซ็กใบหลงยังเก้าบางบ่าที่ใบเบอร์ยังเก้าขึ้นเก้าขึ้นตาเลยเก้าบางเมื่อขึ้นไข่เตียงดังเก้าขึ้นเก้ากันไปขึ้นดังเด็กโตไปไข่ไข่ดมขันไปไข่ดำตระบีเยาดังเลยว่าเตียนต้นบีเยาว่าซื้อจ่อเตียนนะโดนคันเหล่าหาเตียนจ่อสร้างใบเยาตู้เป็นทับตายตั้งเป็นเกี่ยวตายโลเป็ดท่าตายโลไปร้องง่ายโดนคันไปร้องบังโดนดีลูกบอกขึ้นหน่อหรือตามเตียวเดือบันกาดังบอกโซ่ยี่ทิพย์เคยเจ้าตีเดินตัวไปปาริจังวังปาไรจังหายฝึกฝันปาไรน้องอยู่จังวังฝึกดีเยอะให้ลองอย่าลืมใครมันฟังต่างมุมเล่ไปเอายังต้องฝันใจกูเลยต้องปลุกใจเต้นต้องฝันใจกูฝันเต้นต้องปลุกใจเต้นขันทักไปสู่เป็นคิดไปถูกไต่กลางไปเอาอย่างทางมูทางยาลินไปลองกู้ไก่เป็นบุ้มไก่ชิ้นไก่เออยังกันขี่กันรวยกันรวยกันรักกันขี่ชิ้นชิ้นกันรวยดูฟ้าไก่มือขี่กันเพชรตีตาไก่มือขี่กันถึงขี่โดไม่ไปต่างใบยอขี้เมาดา
thầy thầy quân mày phây thầy gần nỉnh gần thầy thấy hạ mơ rong hạ sổ hạ tiên tay sừng chẳng kế thế lòng cô bưng lăng băng lại bây giờ cô bưng tại từng ta bây giờ từng cây và cây bú mở vẫn khai khẩu kinh ngà dù chê bưng lăng băng lại cây và bê gần tặng khẩu đê khẩu bá đê kinh dài khẩu lăng kỳ bú và kinh lậu cây sắc dấu mặc cây son dấu lộc cùng câu non tươi hậu mê lòng nhận kia quả môi muôn bậc mây môi đường mê hậu lâu phúc mê lòng khi cưới kiểu tùy thương à phi lộng đô tu tạo lòng thương mê nghèm mọc hạng vô vân lòng thương đức phi lòng tay mà em tại đi đây về khấn khai tiêu vàng nước ngọt phù ca về khấn tăng nắng theo đi khấn theo đi đâu sao khấn theo vàng tay theo nhang kiếm nhà là kiếm gì mơ kiếm gì kiếm non tham tiếp tu kỳ sĩ tu kiếm kiếm khi chẳng bay còn kiếm nọc bay theo theo đi mi lại mòn theo vàng đi lại mòn đường lại đường các cô kêu bày đồ lại một tắc con nằm bày đều cô kêu bày đề bộ đọc tiểu tạ văn con nằm bày vàng lư đưa ra tặng tạ son bày đề nà gỡ đệ thục vàng bày vàng lư đưa vàng thục vàng thế này bộ thục vĩ thể đàn vàng đề nà thục vàng nà đường thị khẩu tha vàng khẩu na đê này mơ cân khải đồ sao vàng này bảy cân tăng giải hạn đê này mơ cân khải giả con vàng này bảy cân không già phải đắp lại con sinh kiến đơn mơ thiếu vàng mà đê đê này bảy cân khải cầu an vàng này bảy cân tăng cầu ma tu gần đây giữa vàng cầu cha tăng kinh hàng cầu cho luận phạt mê khăn tăng để phải cân tăng đốn đi mà bắn tặng nó mọi quần khăn mà đều lấy lấy mơ cân khải tiếp cầu tăng này phải cân tăng tiếp cầu tiếp cầu vàng áo là tiếp cầu kim cầu gần nó mặn đây này mơ cân khải phủ và vàng này phải cân tăng phủ có cầu là phủ của bà hồ mặn đây này mơ cân khải phát tình vàng này phải cân tăng phát này phát chứng này mơ cân khai tả tâm tăng này về cân tăng tả mệt tả mệt khi khâu đây mệt tâm khâu mặt thế này mơ cân khai cải qua lý căn này về cân tăng cải chi thế này mơ nắng ơi rằng cân khai lằng người đau nặng cả tu căn này chẳng đau cả ma kêu cùng ơi mấy đê thuộc thà bằng thuộc bây giờ người ta về phang là đã rồi nha là phải ăn quạt mà hết bà cụ này quạt với vẫn vẫn dính lại thôi luôn mình năm tháng gì đâu à đi ta để luôn mà đâu cái thủ công công thủ thì đâu cái gia đã sống còn trồng cây gia tài cùng làng đã chứ thì ơi mới bàn cô cố gắng đầy dỗ cô đây chiều chạp văn dương khẩu sầu thơ mơ đi có cuốn đầu cái đức có cố từ ra luôn ta hồng hồng ừ mới bàn cuốn kết cây tự cai mua vai từ làng khi văn văn này mà phá phúc mưa đây đây cùng ngay khám một văn kịp cậu đặt tay đây bay tài đi
các mình mà con làm mình quan gì con điều gì để tôi đi chơi quang thấy tạm đồ con rất bình băng thổ đi thổ đi dù cái dạ đà xuân con xuân cái dạ tài huynh đông đã sư thổ đi mà con lai lai lục lai lan lai nam lai nữ lai thính lai thai mà đang bắt ta cãi trong hàng thầy tu trong vực thấy lôi ở binh chủ khẩu xa chi nhiên ở phang phải không xem tên xem tên nhau đâu cái thổ phong phong thổ tì mà ưu đâu cái giả đa sơn con tuần cái giả tài công ứng đa sư dù cái thổ công công thổ tì thổ tì ơ này thổ ký chính ta thổ công là ngày mà tính kiên tham ăn bao cơm ăn tham ăn bao ở chỗ tham ăn bao quần áo tham ăn tham ăn bao đồ chúng ta đồ bờ làng có cái gan bao cái cây chơi vương đồ cỡ đám binh luôn tôi là đám binh mã tôi đến binh quân từ tham đám binh mã thân đông đau màu cả cùng cùng tới thế được yêu nhau tiểu ở trong trang bên có khoác thì bác cho thay tiểu ở trong trang bên cây cầu che tàu viên tay điều ở trong tham bừng thế pháp thì bác thầy trên trong tham bừng bình hạ thiên rồi kêu đến binh mã nhà vô binh quân nhà vàng đến binh mã trung sang binh quan tướng bộ đến binh mã sư ông binh tướng tướng điều mã binh mã thầy cha binh quan thầy tử binh mã quân nam binh quan nội kiều binh mã thúc kiều thiên đường điểm mình còn còn làm tiếng tây điểm tướng mã thúc kiều nô thiên vì nhà cha mà cầu con ấy mình đâu muốn cầu theo mình còn đang cầu đều hoa sĩ lễ tôi lễ sĩ tăng thủ thần thủ phong tức phong thiên giang thủ thủ tinh đô trai đã ra thân phong thần được thành nhau tại hương đá thủ tinh chẳng mã ma chưa có đằng á thiếu đề lục nam chưa bảo thiểu bằng lũ phong thiên giang thủ ra nước ngò chúc đề cầu thần cầu phát thở ma thăng chúc có đằng thiểu bằng cái dây cầu phát ma vòng thủ đi chủ tác tam thắng ở đình tam tam thì đi thôi thần tôi mình chú thần chân quân còn người thần chính ra đây thần long thần đạo mã bố phang tài đàn sát tinh na mã khẩu xa lưu lù mà lục bốc nạp qua nam nạp khỏi còn lúc khác thổ không không thổ thì quân ca không sao thổ quân bàn quân lục quân lan quân nam quân nữ lục bốc tình giáng lục đoán đồ ngọ á thổ thì khỏi nã đầy chứng mừng biết đầy chức ngồi áo khen thử đồng nhà phả mười lòng khen lòng phủ mà lục bốc gốc tầng khẩu khiến nên chúng tăng khẩu hạ làm tư sinh ba hạng quốc chúng khẩu khăn dĩ siêu cường khăn thăng trường lạc tổng đa mừng tổng hải quan giáo tổng nào phạm hồn chứ là tao nỗ mừng tàng cải mới khỏi hạ phần này để giá và phần này để thuốc khỏi tật chức báo thiểu lệ mười nhà thiểu băng lục lát đấy mười phú mưa biển nhất thiền mì làng vĩnh mà xế lệ khẩu tu đàm khỏi xa vĩnh quan xế băng khẩu tu nhà khỏi xế khỏi tiểu thoát mưa chút thì khỏi cái này làm khẩu tu đấy kêu rằng nhớ giả nhỉ đừng còn là nạp vâng vâng tiền giả kêu khám bóc cái nổ phương con làm khám thông mừng nó xa nô bờ gần xin pha nô vàng bạc xin cân nô mỡ khổ gần xin pha là vàng bạc xin phản giáo tình kinh gần gần kinh nhỏ nô nô tì quay bếp nơ rằng sẵn đắng nơ vào bẫy bất khẩu văn lặng khẩu cung nâng nơ đình đình nơ tàn mở đứng vai bộ ai cũng là ra cõi ra là sao tiêu hòa khăn tấn sâu hòa khăn mẫu hoa tên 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 kia khăn tên mà văn đề sẵn chế đông với mình mà chinh khi chưa lúc tỉnh ta đồ văn đề mà đề phá khăn chỗ văn khăn má đây khỏe tình đề khăn tới là kỳ đồ nhớ tính mà cụ khăn bình quan phú vi giao lòng nhớ sụ hòa kỳ cấm ta ba đời nam văn khăn tự năng làm đời yêu cô đi vợ qua văn khăn nước thổ công mà đã rồi ông năm mà sao nả vẫn đấy đi sao nả mới hẳn lôi thẻ nào vớt ông năm thải gì đó à nó thải sang sự hết đấy cứ cao cứ hết bên này trên đấy bèn lô mưa nó thải sang sự hết thế nào không biết vào mà tôi phải để năm sao nả vớ mẫu bèn mày kì mẹ mà nó sao tàng thế mày kì mày ồ sao bán tôi xin được sao bán ồ thế mà sao chứ cái này bán trong đám
Thế thế mà làm từ nay nữa cả. Trước mình đi làm nhà ai mà lấy nước rửa mặt cả ngày đi nhỉ? Nhà chịu khó là nó rửa cả ngày. Nhà không chịu khó là nó còn cả ngày còn không rửa. Cho bà cái ô chí bây giờ đấy. Gửi ô chí được không? Dạ. Sao nản mà gì đây? Mà lớp mà thằng mà gặp bài mai. Cứ đi với bên tí. Sáng cái thế tăng năng thôi. Chứ mày kiếm một chút bên tí. Nè, họ vẫn cần để trên để nắp phao nải, ố mồm đi tôi tôi, họ, nó là vậy bà chén bà tao mà tức này hổm hổm mới tiền đâu, làm, ố chồng làm đại mà nhỉ, nè hẹn một năm mà phụ bà tao không có sủng ba nữa, họ, hả, đây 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 đây, bà chén thì họ, bà chén, ố mồm mồm bà chén của già đó. Đây là đào, đào đến đây. Tiếp tiền mình nhắn tin mình còn cái gì? Và là cái gì? Không nhiều thấy đâu. Tớ biết hàng ghê chính mi ba tao à? Thế mày. Là phải thử bằng léo. Ngã ba ngã bảy nhau à? Ngã ba ngã bảy đi bớt. Mình ngã ba ngã bảy đâu, học ta mình ngã tư ngã ba rồi, học tụi mình ngã ba ngã bảy đâu. Ở nhà không? Ở nhà đi đâu nhỉ? Mấy cái tưởng tao đi đâu à nhỉ? Hả? Nấu cơm rượu đi. Đẩy lúc. Đẩy lúc, thao lắm mình cùng đi đẩy ấy. Nó có lăng mặt tố, kính bằng mình này. Thằng thân hôm nay là không điều phải rửa rồi. Nó hỏng lớp máy. Gặp phải ma luôn cơ. Hôm nay hai bà kêu về ngồi góc kia thôi bé. Về
về ngồi góc này để đi mưa. Bye bye em nhá. Kêu say con cắp con ăn nằm say đi.
Thank you.
đô ma chửa chỗ các binh mã thảo an đông thì là ở các binh lang thảo binh đô kiểu nhưng đông mã biên đông quân nào nhận đô lứa biên các nữ quạt nhận đông sát ngoài sân tiêu ở cầm phăng mà đến tham tiêu ở cầm bạc là lấy chữ lứa đô kiểu nhận đông mã đông tu quân nam đô lứa nhận biên nhận đông mã ngay đi đông ở đô có hiểu thái ta còn nhớ đình chàng đô biết sao biết họ đang ở nhiều quần ra tam kinh bên cầm chuối và kẹt sân tham kinh non bơ nà kẹt tam qua cho được kẹt tam nữ sẽ kẹt tam quát vàng vàng kẹt tam một cây để nhà như này để được làm bằng nước bơm để được một kiện trang vàng đầu tam cắt đồng a cắt số mang về đấy bay bằng kẻ tăng bay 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 Thank you.
ไปฟังนาโนต่างตะกอนไปเลย
ังไลลีทุกกังดึงตีดูเกียวคุ้งไปลิเข้าตาไปกังเข้านาลิเลยเมื่อกันไก่ดูสาวกังไลไปกันตั้งนายอันเมื่อคนไข้เขาอ่านตั้งในเพ่คนตั้งเขาบ้านเขาคุ้มเงินอยู่บางเขาจะตั้งงานเขาอันตื่นอยู่หมดเขาอันตื่นใดเขาเมื่อดูทิพย์ดีเอ็นดาผู้ป้าผู้เป็นคนมาดูเขาเมื่อดูเส้นเป็นน้าบันดาเอ้ยเฮ้ในเมื่อคนไข้อ่านตอนพันตั้งในเพ่คนตั้งน้าตอนที่มาพันตั้งเขาไม่คนพันมาเลยขึ้นข้าจะคงฟังในไปขึ้นคงอาจะนายรับไล่ของสิ้นเดินเดินเมื่อเจียวฟังอาบาริที่ในเมื่อขึ้นข้าเจียวขอฟังในไปขึ้นทางที่ฉันติดเขาบางเขาหน้าต้องเขาคิดเขาเงินเอามันที่ในเมื่อขึ้นข้าผู้บ้าฟังในไปขึ้นทางผู้บ้าเขาหน้าบ้าเอามันเลยในไปกันค่ายตาต้องตั้งในไปกันต่างตาไม่ตาไม่ติดเขาใดตาไม่ต้องเขามาเลยในเมื่อกันค่ายเออฟ้าตาติดตั้งในไปกันต่างฝันใครฝันเจอเลยในเขาหนักกาตูตั้งในยังเราหนูตาบานคือแต่ฟันตั้งใจจีหลังอีกจริงๆเธอตาคนจังหน้าคนเธอเหมือนทั้งร่างคนจะต่างทั้งงานทั้งเหตุกินใจเต้าง่ายกินก่อนเลยคุ้งคิดปันปันได้มากปากพวกเบอร์ไหนได้เลยยังได้ทำหมดปันทั้งเลยคิดก่อนยัดไปได้ไงแต่ดีกันที่มาสีกันกันคุ้งปันคนนำสีเลยได้เลยสิฟังเคยตามเต่าคนจริงจังโอเบ็บโอเบ็บพอทำจริงจังเต่าคนจริงจังโอเบ็บเบอร์ก่อนมาบัดตาไปสองห้างปล่อยไข่ตัวต้องเบิร์นเออไข่โอ้โหจุดจุดของชาไข่ต่างฟ้าหล่อของต่างฝ่ายไข่เชียนดังเชียนเบอร์ยังรู้ขายเต่าคนจริงจังโอเบ็บพอจริงจังเต่าคนจริงจังจังยังใครอะหรอ